үдэрэй амар мэндэ! Сайн байна! Сайн байна! Һонин юун болоноб? Би нагаса абындаа гайхалтай һонин зураг харааб. Ямар? Тэндэ зан дээрэ һармагшан байгаа. Һармагшан дээрэ туулай байгаа. Туулай дээрэ тагтаа байгаа. Ямар амитадые хэхэбибди? Зан. Бишыхан. Шандаган. Тагтаа шубуун. Бэрхэнүүд. Түрүүн түхэлыень тааруулая. Томо пластилинаар зан хэхэбди. Энээгээр бишыхан хэхэбди. Энээхэн үнгөөр тагтаа шубуу бүтээхэбди. Энээгээр урата модо хэхэб. Бидэ жэжэхэн модо хэхэбди. Би зэмэс хэхэб, улаан. Зэ, бэрхэнүүд, зан ямар үнгэтэйб? Боро сагаан. Бишыхан ямар үнгэтэйб? Хүрин шара улаан. Шандаган ямар үнгэтэйб? Сагаан, боро. Тагтаа ямар үнгэтэйб? Сагаан. Боро, хара, хүхэ, хүрин, эреэн байдаг. Бэрхэнүүд, онтохон соомнай жэмэстэ модон ургадаг. Модон яагаад ургадаг бэ? Түрүүн үүрэ таридаг. Удаань туулайн шэнээн болодог. Һүүлдэнь һармагшанай түхэй болодог. Тиигээд занай шэнээн болодог. Тиигэхээр бүри томо болодог. Онтохоноймнай зүйлнүүд булта бэлэн болоо. Мүнөө онтохон сонсохомнай гү? Сонсоё! Эртэ урда сагта Энэдхэг ороной һайхан ой модондо тагтаа шубуун, туулай, һармагшан, зан дүрбэн олон жэлдэ хамта амидаржа байгаа. Бидэ дүрбэн эбтэй һайхан һуухаһаа гадна бидэнэй хэмнай аха, хэмнай дүүб гэжэ мэдэе. Ахаяа хүндэлжэ, дүүгээ дүмэжэ ябая, – гэлсэбэ. Хэмнай ахаб? – гэжэ бэе бэеһээ асуужа эхилбэ. Тэндэ нэгэ томо модон ургажа байгаа. Зан тэрэ модые заажа: Минии түхэл байхада, энэ модон намтай сасуухан байгаа. Би шүргөөдэг байгааб. Тиихэдэнь бишыхан хэлэбэ: Минии жаахан байхада, энэ модон дээгүүр дүүлихэ мүшэршье үгы байгаа. Һүүлдэрынь намай арай шамай халхалдаг һэн. Туулай хэлэбэ: Минии бага байхада, энэ модон һая үндэһэлжэ байһан тула би дэнһөөнь малтажа эдидэг байгааб. Энэ үедэ тагтаа хэлэбэ: Би энэ модонайтнай үрииень зуужа асараад, эндэ унагаагаа һэмби. Тиигээд энэ модон эндэ ургаа бэлэй. Дүүнь ахаяа хүндэлхэ гэжэ хэлсэһэнэй тула зан һармагшаниие хүндэлжэ, нюрган дээрээ гаргаба. Һармагшан шандаганиие аха гэжэ хүндэлжэ, мүр дээрээ һуулгаба. Шандаган тагтаае аха гэжэ хүндэлжэ, дээрээ гаргаба. Тагтаа үнөөхи томо модоной үрэ жэмэстэ хүрэжэ абаад, дүүнэртээ үгэжэ тарааба. Энэ дүрбэн амитан хүндэлхэ ба туһалха ёһо түгэс боложо, эбтэй, найртай, жаргалтай болобо. Зэ, бэрхэнүүд, эбтэй байхада ямар гоёб. Эб найрамдал тухай ямар сэсэн үгэнүүдые мэдэхэбта? Эбтэй шаазгай элеэ бариха. Биб гэһэн гансаараа, бидэ гэһэн хамтаараа. Аха дүүнэр эбтэй һаа, абдар алтан хэрэггүй. Зүб даа, үгэгүй эбтэй, үбшэгүй элүүр ябахамнай болтогой. Болтогой! Харин иимэ зураг гэртээ үгөөд байхада, эбтэй һайханаар жаргаха гэдэг. Тиимэһээ бидэ уран бүтээл хэхэмнай гү? Хэе! Энэ онтохоной нэрэ түбэд хэлэнһээ абтаһан «Түншэ» гэдэг. Уран бүтээлээ эдеэн шэнги эбтэйгээр хамта бүтээхэмнай гү? Бүтээе! Энэ зузаан һэеы дээрэ элдэб үнгын нимгэн һэеы няажа бүтээхэбди. Түрүүн хатуу саарһан дээрэ хэбыень зурахабди. Хэн зааниие зурахаб? Би зааниие зурахаб. Хэн һармагшаниие зурахаб? Би һармагшаниие зурахаб. Би шубуухай зурахаб. Би набшатай модо зурахаб. Би сэнхир хүхэ хадануудые зурахаб. Би горхоной долгин зурахаб. Би бүмбэгэр сагаан уһануудые зурахаб. Мүнөө таанарта зураг харуулхам. Эгээ түрүүн модоёо зурая. Шүүбыень зуранабди. Хоёрдохи шүүбыень зуранабди. Узуур тээшээ нарин болоно. Үшөө шүүбыень зуранабди. Иигээд модо зурахада болохо. Шүүбэдээ набшаһыень зуранабди. Түхэреэжэн иигэжэ зураад, набшаһыень нэгэ нэгээр иигэжэ зуранабди. Хэб зурахадатнай бэлэн байхын түлөө. Досоонь баһа набшаһыень зуранабди. Зэ. Мүнөө заанаа зуранабди. Заанаа зурахадаа түрүүн иимэ томо түхэреэлжэн зуранабди. Тархидань бага түхэреэлжэн зуранабди. Заан томо бэетэй, зантагар тархитай, дэрбэгэр шэхэтэй, ута хоншоортой, дүрбэн бүдүүн хүлтэй, богони нариихан һүүлтэй, үрихэн нюдэтэй. Дүрбэн бүдүүн хүлтэй. Дүрбэн бүдүүн хүлтэй. Нариихан богони һүүлтэй. Үрихэн нюдэтэй. Хоёр хоёотой. Һармагшан ямар бэеын хубитайб? Уян ногоорхой бэетэй, монсогор түхэреэн тархитай, жаахан шэхэтэй, хүлхэгэр хоншоортой. Ута һүүлтэй, түхэреэн нюдэтэй. Шандаган ямар бэетэйб? Хөөрхэн жаахан бэетэй. Монсогорхон жаахан тархитай. Ута шэхэтэй. Хурдан хүлтэй. Бамбагар хүлтэй. Хилэр нюдэтэй. Шубуухай ямар бэеын хубитайб? Жаахан бэетэй. Монсогор жаахан тархитай. Шумбагар хушуутай. Шумбагар хушуутай. Хоёр далатай. Һарбагар хүлтэй. Да. Буряад маягаар хада буряадшалан иигээд зурадаг. Саагуурнь иигээд хадануудаа зуранабди. Наанань горхон зуранабди. Горхон дээрэнь урдажа байһан долгинуудые зуранабди. Буряад маягаар баһа. Буряадшалан. Иигээд үшөө нэгэ багахан долгин зуранабди. Бүмбэгэр сагаан үгэнүүдые буряад маягаар иигэжэ зуранабди. Саанань һара нара зуранабди. Наанань ногоохонуудые зуранабди. Сэсэгүүдые зурахада болохо. Гоёхон сэсэгүүдые зурахада. А, жэмэсээ. Гурбан жэмэсээ хамтаруулан иигэжэ зуранабди. Зэ, зурагта? Зураа! Наашань харуулагты. Энэ зурагаа хэб болгожо, хайшаар хайшалая? хайшалаа гүт? Хайшалаа. Хэбтнай бэлэн болоо гү? Болоо. Мүнөө үнгөө тааруулая. Хэндэ ямар үнгэ хэрэгтэй бэ? Заандамни боро үнгэ хэрэгтэй. Энэ боро үнгэ. Һармагшандамни шара улаан үнгэ хэрэгтэй. Шандаганда ямар үнгэ хэрэгтэй? Шандагандамни сагаан хэрэгтэй. Шубуухайдаш ямар үнгэ хэрэгтэй? Хүхэ ногоон үнгэ, һа? Сэнхир. Хадануудтамни сэнхир хүхэ, хүхэ ягаан, хүрин үнгэ хэрэгтэй. Энэ хүрин үнгэнүүд, һа? Хүрибтэр үнгэнүүд. Горхонуудта ямар үнгэ хэрэгтэй? Что это? Хүхэ. Что, человек? Сэнхир хүхэ. Сэнхир. Намда үгыт даа. Үһэнүүдтэмни сагаан, ягаан, сэнхир үнгэ хэрэгтэй. Ягаан үнгэнүүд, сэнхир үнгэнүүд. Модондомни хүрин ба ногоон үнгэнүүд хэрэгтэй. Энэ хүрин үнгэ. Энэ ногоон үнгэнүүд. Бэлэн хэбээ нимгэн һэеы дээрэ табяад, тойруулан иигэжэ зурахабди. Тойруулжа иигэжэ зурахабди, һа? Иигэжэ. Нимгэн һэеы дээрэ хэбээ табижа, тойруулан зураа гүт? Зураа! Тиигээ һаа хайшалая. Чи тоже хайшала, һа? Хайшалагты гоёор. Тоже хайшала. дэлхэй дээрэ модоёо няахабди сабуугаар. Хэшэг няа даа. Эндэ табяад, тиигээд няажа эхилээ. Эндэ. Харуулжа үгэхэб шамда, ха? Хайшан гээд няахаб. Иигэжэ. Иигэжэ. Модоёо няахабди. Мне кто-то скинул 8 тысяч. Дарахабди. Как? Сейчас, подождите. Халуун сабуугаар няажа байнабди. Иигээд даража. Иигэжэ няахабди, ха? Мүнөө шэлбыень няая, ха? Зэ, саашань өөрөө няа даа. Набшаһануудаа модондоо табижа тааруулъя. Үнгыень. Жэмэсүүдынь баһа тааруулжа няая. Нэгэ багахана доошонь буулгажа. Иигэжэ. Няахадаа захаар няаха. Иигээд няанабди. Үшөө сабуу абаад үгэ даа. Хэе. Хадаяа тааруулжа табинабди. Үгэнүүдые тааруулжа табинабди. Саашань няанабди. Үгэнүүдые няая. Мүнөө заанаа няанабди. Сээжыень няанаб, иигээд гарыень няанаб. Иигээд нүгөө гарыень няанаб. Тиигээд хүлыень няанаб, нюдыень няанаб. Шэндэгээнэй нюдэ няанаб. Шэндэгээе һармагшан дээрэ һуугааб. Үргөөд, захаарнь няаха. Үргөөд, захаарнь сабууе няаха. Шубуундаа далиин няанаб. Эгээн ахын тагтаа шубууе няанабди. Иимэ гоё бүтээл болобо. Таанар оюун бэлигтэй, уран гартай үхибүүд байнат. Эбтэйгээр, ородтойгоор хамтадаа хүдэлжэ бүтээбэбди. Бэрхэнүүд даа. Эбтэй дүрбэн амитандуу аха захаяа хүндэлжэ, эжы абанарайнгаа, багшанарайнгаа үгэ дуулажа, хэлэһэн заабарииень хадуужа ябахадатнай энхэ тайбан, амгалан жаргалан дэлгэрхэ.